Pamiarsa, makasami aparatur sipil negara ASN ring Kabupaten Buleleng nyisihang atenga pikolihanipun antuk kasumbangang majeng krama sane durung polih wantuan salami pamargin PPKM. Sumbangan ASN inucap marupa beras langkungang 30 ton sampun kalimbakang ngawit rahinane mangkin. Ring tengahing pandemi COVID-19, akeh krama sane meweh ngaruruh pangupa jiwa sajeroning nenggepin pabuat serahinanipun. Nampenin kahanan inucap tur pinaka cihna rasa urati, makasami ASN ring Pemkab Buleleng nyisihang atenga pikolihan bulananipun. Sumbangan saking para ASN puniki makatah 250.000 kantos 500.000 rupiah. Antuk selanturnyane dana inucap kaanggen numbas beras kualitas sane becik langkungan 30 ton. Raris beras punika kalimbakang ring suang-suang kecamatan antuk kasalurang ka panta desa kelurahan. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana mapangapti majeng para camat mangdane nglimbakang wantuan beras inucap majeng krama sane sayuwakti muatang, utamanipun sane keni wesanan pandemi COVID-19. Paiketan dane taler ngaptiang sokongan krama mangda makasami pangupaya sane kautsahayang pemerintah pusat wiadin daerah sajeroning nampenin pandemi COVID-19 sida mamargi antar. Ya, teman-teman nyumbang, yang eselon 2 1,5 juta, yang eselon 3A 1 juta, eselon 3B 750, eselon 4 dan fungsional 250 ribu. Ya, ini dikumpulkan sehingga bisa dipakai untuk membeli beras 31.750 kilogram atau setara dengan 31 ton lebih. Sebelumnya mereka sudah mengumpulkan juga dari teman-teman di kantor masing-masing, mengumpulkan sudah 1.900, kira-kira itu 8,5 ton, ya, 8,5 ton beras kita sudah bagikan kepada tukang sun, kepada supir bemo, kepada, apa namanya, tukang parkir dan lain sebagainya kita bagikan. Ya, mudah-mudahan beras bantuan ini bisa mengurangi beban dan saya minta tetap kepada masyarakat untuk taat terhadap protokol kesehatan. Wantuan beras sane kasalurang pemerintah Buleleng boya ja ring galah puniki kemanten. Sadurungnyane wantuan paket beras taler kasuksrahang majeng krama sane keni wesanan sane maswagina dados tukang resik, tukang parkir miwah supir angkot. Komang Yuda, Bali TV.